Naalakkersuisut siulittaasuata sulisinnaagaluarlutik suliffeqanngitsunut tapiissutit annikilliniarlugit saqqummiussaa pillugu SIK-p siulittaasuata isumaqatiginngilaa. Inuit pinngitsaaliillugit sulisinniarneqartut sulisitsivup imaluunniit sulisartup iluaqutiginavianngilaa. Pingasunngornermi Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Allamilli aallarniuteqassaagut. Nuummi atuarfittaassaq una Atuarfik Inussuk siornali atorneqalereertussaagaluarpoq. Ikuallattoornermili isumannaallisaaneq suli amigaataammat aggustimi atualertoqarnissaa qularnarpoq. Nuummi aggustip 15-ianni pilersaarut malillugu atualissapput. Inussummulli atuariartortussat qaqugu atuariartorfigissanerlugu suli naluaat. Ikuallattoornermi isumannaallisaanermi piumasaqaatit ilaatigut soorlu timersortarfimmi silaannarissaatit aamma qimaaffissiat igalaaminermik iigartallit atorneqarnerat ikuallattoornermi sillimaniarnermut ajornerulersitsisinnaasut suliffeqarfiup KU-p teknikkikkut misissuinermini nalilerpaa. Ikuallattoornermi isumannaallisaanermut piumasaqaatit naammassineqarpata atuarfittaassaq atulerneqassaaq. Qaquguli naammassineqassanersut suli ullulerneqanngilaq. Atuarfik Inussuup atorneqarsinnaalernissaata tungaanut atuarfitoqqami Uskimi Askimilu atuartitsinerit ingerlanneqarallassapput. Aalisartut nutaat aallartitsiniartut periarfissinneqarnissaat Naalakkersuisut siorna decembarimi aalajangernerisa kingorna aalisartut nutaat 12 pisassiissutinik qinnuteqarput. Inuusuttut inuussutissarsiutigalugu aalisarnermut aallartisarnissaat ajornakusoortoq aalisarnermut inatsimmut oqallinnermi arlalinni ersarissumik eqqaaneqartarnera aalajangiinermut aallaaviuvoq. Qalerallit 4600 tonsit, saarulliit 1950 tonsit, nataarnallu 166,6 tonsit kitaani sinerissamut qanittumiit avasinnerusuni inuussutissarsiutigalugu aalisartunut pisassiissutigineqartut aprilip naaneranut qinnutigineqarsinnaapput. Maanna qinnuteqaatit suli suliarineqarlutik ingerlasut qaquguli aalajangiisoqarnissaa naatsorsuutigineqarsinnaanersoq oqaatigineqarsinnaanngitsoq Naalakkersuisoqarfik paasissutissiivoq. Aalisarnermut periarfissat pitsaanerulersinniarlugit periarfissanik agguataarinerup naligiinnerusumik ingerlasarnissaa Naalakkersuisunit anguniarneqarpoq. Arfernik illersuiniamik Paul Watsonimik nunarsuarmi politiinit tigusarinninnissamut inassut Interpolip atorunnaarsippaa. Watsonip eqqartuussissusserisuata Julia Stagip tamanna uppernarsarpaa. Interpolip Paul Watsonimut Red Notice-eq ukiuni 13-ini atuuttoq naleqqutinngitsoq taamaammallu atuukkunnaassasoq ullumi aalajangerpaa taanna oqarpoq. Watson Japanimit Red Notice-eq tunngavigalugu nunatsinni 2024-mi aasakkut tigusarineqarpoq. Watsonip 2010-mi suliaq pillugu tunniunneqarnissaa Japanip kissaatigaa. Japanimi oqartussat oqarnerat naapertorlugu Watson umiarsuarmik arfanniummik innarleeqataavoq, arfanniallu Japanimiut suliaannik akornusersuilluni. Japanimut tunniunneqannginnissaa danskit inatsisinut atuutsitsinermut ministereqarfia aalajangermat nunatsinni qaammatini sisamani tigummigallagaareerluni siorna decembarimi iperigaavoq. Taamaalilluni Red Notice-ip atuukkunnaarneratigut Watson nunanut amerlanernut angalasinnaalerpoq. EU-mi nunanit assigiinngitsunit 27-nit aallartitat aqagu sisamanngornermi nunatsinnut tikeraassapput. Tikeraaneq sapaatiuppat tungaanut ingerlassasoq nunanut allanut tunngasunut ministereqarfiup paasissutissiissutigaa. Aallartitat tikeraanerat Ilulissani aallartissaaq. Aallartitat tikeraartarnerat nalinginnaasuuvoq. 2010-mi aamma tikeraartoqarpoq. Aallartitat tikeraarnerat Danmarki EU-mi siulittaasunngorneranut tunngassuteqarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuata sulisinnaagaluarlutik suliffeqanngitsunut tapiissutit annikillisinniarlugit saqqummiussaa pillugu SIK-p siulittaasuata isumaqatiginngilaa. Taamaammat ataatsimoorneq pimoorullugu. Jens Frederik Nielsenip siusinnerusukkut nalunaarutigisaa pinngitsaaliilluni sulititsiniarnerusoq SIK-p siulittaasua isumaqarpoq. Inuit pinngitsaaliillugit sulisinniarneqartut sulisitsivup imaluunniit sulisartup iluaqutiginavianngilaa. Atugarissaarneq ukkatarinerunngikkaanni nunatsinniit aallarlutik nooraartoqarneranik kinguneqarsinnaasoq siulittaasoq isumaqarpoq. Amerlanerit Danmarkimi nooralissapput. Suli ikiliartornerput sukkanerusumik ingerlassaq. Taamaattumik tupigaara una piffissaatigineqarniarmat pisuunerulernavianngilagut aamma piitsuunerulernavianngilagut. Nunatsinni sumiiffiit ilaanni suliffissaaleqinerup annertunera suliffissat killeqarneranik peqquteqarnerarpaa. Tasiilami suliffissaaleqineq annertuvoq, Kujataani suliffissaaleqineq annertuvoq, nunaqarfiit ilaanni suliffissaaleqineq annertuvoq. Taakkua suliffinnik suminngaanniit pissarsitinneqassagamik. Nuummut nuutsinneqarsinnaapput, Ilulissani nuutsinneqarsinnaapput, kisianni inissaqartinneqanngillat. Suliffeqanngitsut ikilisinniarlugit inuussutissarsiutinik nutaanik pilersitsisoqarnissaanik SIK-p siulittaasua kaammattuivoq. Atugarissaarneq annertusarniartigu taamaalilluta aamma maani najugaqarusunneq aammalu inuiaqatigiinnut tunniusserusunneq aatsaat taamaasilluni annertusineqassammat. Naalakkersuisut siulittaasuata suliffeqanngitsut pisartagaannik annikillisaaniarnermik siunertaa isumaqatiginartortaqaraluartoq Jess G. Berthelsenip suliaq allatut ingerlanneqarsinnaagaluartoq oqaatigaa. Tassa ugguuna isumaqatigaara soorunami sulisinnaasut sulissapput, taanna assortorneqanngilaq. Kisianniuna periaaseq atorniarneqartoq taanna akuerisinnaanngikkiga. Der er mange andre ting, som vores Jess G. Berthelsenip suliutigaluni ilinniartitaaneq atuutsinneqalissasoq isumaqarpoq. Rockimik nipilersortartoq Ozzy Osbourne 76-inik ukioqarluni ippassaq toquvoq. Taanna nipilersortartoqatinilu Black Sabbath peqatigalugit naggataarluni juulip tallimaani Tuluit Nunaanni Birminghamimi tusarnaartitseqqammerpoq. Ozzyp nuliata Sharon Osbournep oqarnera naapertorlugu Ozzyp naggataamik tusarnaartitsinermigut nuannarinnittuminut iluamik inuulluaqqusinissani kissaatigaa. Tusarnaartitsinissamut isissutissat tuniniarneri ammarneraniit minutsit 16-init ingerlanerini nunguttut nutaarsiassaqartitsivik DR.dk allappoq. Tassalu pingasunngornermi Qanorooq. Silassamik ilimasaaruteqartoqareerpat aallakaatinneqartussaq Naalakkersuisut ulluni 100-ni tamatumuunakkut illuatungiliuttut apersorneqarnerat isiginnaarsinnaavarsi. Tassani Pele Brobergip Naalakkersuisut siulittaasuat illuatungilerlugu aallakaatitassiarineqarpoq. Isiginnaarluarisiuk unnussiorluarisilu.